রান্না বান্না হইতো। রান্না বান্না হওয়ার পরে খাওয়া দাওয়া হইতো। তো 3 দিনে থেকে খুবই ভালো। অনেক অনেক ধন্যবাদ। শুধু ওইটা না যে এতদিন যাবত আমরা কোনো সময় দেখছি না যে ট্রাইবাল রান্না সামান্য। এখানে লেখা আছে tribal culinary and Oro chini tribal welfare ni under twi kaisa chwng oro chwrairokni mai mui songjaknai kaisa competition narwkmani din. Borokno 3 days training rwnai o jagao. Borokni songmani bahai khe chini tribal rokni chamung rokno borokno songmani phwrwngnai. Hingkhe trainer bo tongo o jagao tin jona, student rok hingkhe 30 jona. Hingkhe o jagao phai chini o jagao naikolnai chini sub divisional chini SDM borom gwnang sir chini Samjoy Jamatia sir, tei chini borom gwnang SDPO chini Gomonjoy sir, norok to bono jotono sino sara Tripura India, tei chini borom gwnang chini SDW tribal welfare ni bo borom gwnang officer, borom gwnang chini Anurag Debbarma sir, chwng tei chini o jaga phaijak chini vice chairman, chwng joto milwi tabuk chwng nailaikha, tei program bo naithotok khlaikha, belai no khakchangkha, jate o jaga borok tin jona, tinta group borokno chwng oro borok first wngkha khe borokno chwng district o rwnai, district o bo borok first wngkha khe borokno state level o borokno songjaknai competition o rwnai. Aswkno sai belai no khakchangkha. Plus competition kaisa organize khlainai, chini Tribal Research and Cultural Institute bai sponsor khlainai. Chwng tini je workshop khai tongo, aro tinta master trainer tongo, tei 30 jona participant tongo. Oroni bising chwng pasta team khaikha, pasta team ni bising competition wngnai, puila swrwngnai, erpore songnai, aboni bising je kaham khe songnai, bono first, second, third atwi khe chwng khai rwnai. Aboni upore depend khai je first wngnai, bono chwng district o rohornai, district level bo program. O program ni main agenda hwnkhe chwng je chini tribal je samung rok, chini tribal je dishes rok, obono promote khaina bagwi, state level, national level o promote khaina bagwi chwng obo khai tongo, obono main target. Obo mainly obo tribal welfare department ni, tribal welfare ministry ni obo uddog najak.